Hallelujah. David said, "Let everything that has breath praise the Lord." Amen. We understand ukuthi indaba ye worship, it's different from praise. Everything that has breath can praise the Lord. But worship is only unto man. Abantu abakwazi ukudumisa noma ukukhonza, but praise, everything, nezinyoni ziyahlabelela, ngisho imfula, amadwala, zihlahla, ihlahla, they are giving what? Praise. But leyakhuleka, worship, lesiyakhona sesithi uNkulunkulu wenzile noma ungenzanga, sithi siyakuthanda, siyakutusa wena as you are. Can we lift up our voices just for 2 minutes and tell him he's Alpha and Omega? Zikreka batene kibrahasana. Ishalata kandele kina masuya. Zikata la rizata na 100%. Thank you, Jesus. Hallelujah. Shande helima naso. Can somebody lift up your voice in this few minutes and bless him? He's worthy of praise. He's worthy of honor. He's worthy of all adoration. We magnify you. We exalt you, Lord our God. You're holy. Shaliana na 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 ya limeniana. Sani ne na hana na mahiye ya. Just another minute, just worship him. Ngcwele, ngcwele, Elia. Ngcwele, ngcwele, ngcwele. Ngcwele, ngcwele. Shalina na ya mahundele ya. Rasa de kerezata katehala. Selika barazanta ne kalodasa. Ngcwele, ngcwele, ngcwele. Shane ale na ina na mayana. Shilile ana na ya ulayana. Shiliana ya na ya la ya ya. Shalela ya lila ya la la. Sheni ya hala. Brazada karaha sedekeya. Ngcwele. Ooh. Ngcwele. Shu. Ngcwele, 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 ngcwele. Ngcwele, ngcwele, simakade. Makino shalalaya. Shalibra halianta kadui hasalai. Open our hearts that we may understand your word. Help us to receive the scriptures in the name of Jesus. For you are the glorious King. You are the everlasting Father. You are the great I am. In you there is no failure. In you there is no disappointment. In you there is no shadow of turning or darkness. Thank you, Father, for bringing us this morning to your house, into your sanctuary to praise you and to give you glory. Touch our hearts as we receive your word. In the name of Jesus, we have prayed. Amen. Amen. Have you reached your neighbor? Wamxhawula wathi, "You smell good." Thank you, Lord. Thank you, Father. Shateki murasukapante nehila. I feel God in this house. Shelialayana. Eliana yana yana. Open the floodgates of heaven and let it rain. Let it rain. Hey. Nginciphisa volume. Yeah. Praise the Lord. I want to talk to us today about seed time and harvest time. Isikhathi sokuhlwanyela nesikhathi, nikhona? Isikhathi sokuhlwanyela nesikhathi sani? Uma kukhona isikhathi sokuhlwanyela, kumele sibe khona isikhathi sokwenza njani? Sokuvuna. It is diabolic. It is an error. It is demonic that umuntu angahlala ehlwanyela kodwa isikhathi sokuvuna singabi njani? Singabi khona. You can't be sowing seed and do not have harvest. It can be the seed of love. If you love people, you must receive what? Say love back. Angisho lento yakho njalo, ngithi mina love back. Praise the Lord. If you've been sowing a seed of what? Of love. You must reap what? Love. Uma kade utshala uthando, uthanda iy'ngane zakho, uy'khulisa, kumele nazo ngelinye ilanga ziqale zenze njani? Zikuthande back. It is a principle of the word of God. Alibonke igama leNkosi. This is the reason maybe you'll hear uSolomon ethi ungahambi nabantu abanolaka, funa ufunde indlela zabo. Because if you walk with angry people, violent people, hostile people, you learn indlela zabo. They are sowing to your life. By the end of the day, you end up behaving like them. Ugcina usuwenzisa okwabo ngoba ukhipha isivuno sento ohlala uyenze njani, itshalwa kuwe. Amen. When you hear the word of God says, if you want to be wise, walk with the wise. Mufuna ukuhlakanipha, hamba nabantu abanjani? Abahlakaniphileyo. If you want to be successful, find people who are succeeding in life, people who have a purpose in life, people who are focused in life. Then you'll find yourself doing things in a different way, ngendlela ehlukile kunendlela ojwayele ukwenza ngayo. Then you'll have ama results anjengoba njengabantu ohamba nabo. This is one way of sowing and reaping, enye indlela yokutshala ukuze wenze njani? Wamukele. Abantu abagcwele inzondo, if you hate people, there's nothing you'll receive on earth but hate. If you sabotage people, uma wenzela abanye abantu phansi ey'ntweni abazama ukuzenza, wenze sure ukuthi azenzeki, that it shall be your harvest. And it is a pity that ey'ntweni ezimbi isitha siyalekelela kakhulu ukuthi uma utshala izinto ezimbi kusheshe kufike zona, unless you are the agent of wickedness. Khona abantu abayizigijimi nabayizisebenzi zobubi, labo bantu bayaphuza ukuvuna bona ngoba suke sekuNkulunkulu osethi abaphuza upoison wabo. There are people who are anointed by the enemy, abayizisebenzi zikaSathane, uSathane abagcobele ukuthi abakhubaze impilo zabanye abantu. And such people, uzobabona sengathi into zabo ziyaphumelela. Awubheke amaHubo 37 verse number 1. Uzobabona sengathi into zabo ziyahlangana, kanti uhlobo lwesivumelwane abanalo, they are the agents of wickedness. Read. Verse 1. Ungazikhathazi ngababi, ungabi namhawu ngabenza okungalungile, ngokuba bayakusikwa masinyane njengotshani. Babune njengemithana eluhlaza. Praise the Lord. Amen. Ungazenzi njani? Ungazikhathazi ngababi futhi ungabi namhawu. Uthi ngiyababona nje obani. Eh? Wambizela igebengu kade emthathela indoda yakhe. Engaqhamuki, yes. No. Ungazikhathazi ngabantu abanjani futhi ungabi namahawu ngabenza okubi. Uma ubona umuntu entshontshe emsebenzini, ungabi namahawu ngezinto asenazo ngenxa yokuntshontsha, ngoba uza kusikwa masinyane njengotshani obuhlazana, ome njengembali. Are you with me? Khona abantu babona sengathi bayaphumelela kanti imikhuba yokuthi bayabribisa, ahole aphile impilo engaphezulu kwesalary yakhe ngemnxa yemkhuba, and even if usufinyelele kuyona, uyazi indlela zakhe zokwenza, but ungabi namhawu, ungayihaleli, ngoba uzonqunywa njengomthana ohlazana, njengomuthi ohlazana, will be cut off. Ngeke azome kancane kancane, uzonqunywa, which means lo mthombo wokuphila ngo 40,000 ehola 20,000 uzovela wenze njani? Uthi juqu, phinde kuze kuphele nalo mthombo ka 20,000 akade ohola. At least wena ngoba benihola imali efanayo, usazophinda futhi ube neminyaka. Are you with me? But indlela yakhe yokwenza nokusabotage abanye abantu ozakwabo emsebenzini, enza lonke uhlobo lemkhuba, ungayikhathazi ngakho, ngoba abanye abagxoshisile emsebenzini banoNkulunkulu ophendula ngolaka. Praise the Lord. So refuse to expose yourself to angry, evildoers, cheaters, robbers, gossipers, haters. Nicola. So I say, "I isolate myself from such people." Praise the Lord. I want you to take these few scriptures because izwi lenkosi sizolifunda kaningi namhlanje. Ecclesiastes chapter 3 verse number 1 to 2. Genesis chapter 8 22. Ngiyakhumbula the time jazz sithenga lezi green kwakuthiwa ezokudisplaya, sazivumelana ukuthi so displaya ama iBhayibheli namaculo. Yes, and bit of us. Manje it's going all of us and not of what we bought them for. Ungayikhathazi ngemisebenzi yababi, ngoba bayonqunywa masinyane. Genesis 8:22, 1 Corinthians chapter 3 verse number 6. Hey, I'm giving you this scripture so that we can flow better. Joel 2:25 and verse number 26. Micah chapter 6 verse number 15. I love you, Jesus. I worship and adore you. Just want to tell you, Lord, I love you more than anything. Haggai chapter 1 verse number 6 to 7. Haggai. Luke chapter 6 verse number 38. Lord, I love you more than anything. I love you, Jesus. I worship and adore you. Yeah. Just want to tell you, Lord, I love you more than anything. Okay, let's go. Ecclesiastes chapter 31. Konke kunesikhathi sakho. Yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu. Kukhona isikhathi sokuzalwa nesikhathi sokufa. Isikhathi sokutshala nesikhathi sokusiphula okutshaliweyo. Praise the Lord. Then we have to understand ukuthi yonke into inesikhathi sayo. Genesis 8:22. If there is time to plant or to sow, there shall be a time to uproot. Uprooting here is referred as harvesting. Amen. Lento etshalile noma lento oyitshalile sekufika isikhathi sokuthi yenze njani? Uyivune, uyisiphule. La okade uyitshale khona. Say, "I shall harvest my harvest." Praise the Lord. Because there are times whereby the enemy will rob people, babudladla, from harvesting their harvest. And then lento idala isidalela abazalwane abathukuthele. Abazalwane aba disappointed. Abazalwane aba discouraged. Bengazi ukuthi kwenze njani ukuze kufinyelele la bengavuni khona. Kanti awuvuni nje, kukhona izathu ezizokwenza ukuthi utshale kodwa ungenzi njani? Ungavuni. There are three reasons, okanye let me start by saying there are four types of harvest. Number one, there is what we call an outstanding harvest. Utshalile kodwa awuvunile. Which means imvelo, izwe lakamoya liyakukweleta. It's still waiting. Your harvest is on the way, but akusiwena unqumile ukuthi kungenzeki. Futhi awunangqondo noma awuna understanda ukuthi why ungenzanga kanjani. Ungavuni ngoba kade utshala. Amen. Bese kuba khona number 2, the type of harvest as it is long overdue. If you are taking note, take those notes. Long overdue. Amen. Like uZakaria noElizabeth, yabakhumbula? Obaye bethandaza, bethandaza, befuna umntwana, umntwana lutho umntwana. And then by God's wisdom, in the fullness of time, the long overdue prayer was answered. You shall harvest your harvest in the name of Jesus. And they are delayed, say delayed. Delayed harvest, number 3 lo. Isivuno sakho esibanjezelwe. At times siyabanjezelwa uNkulunkulu for his benefit and for his purposes and his kingdom. God can delay somebody's harvest. Njengokuzalwa kaSamuel. Kwenziwa njani? Ha? Kwenziwa njani ukuzalwa kaSamuel? uHannah prayed and prayed and prayed and until, because there was a replacement yomprofeti eyayidingeka endlini kaNkulunkulu. Umprofeti owayemiswe uNkulunkulu kwangasahambi kahle, sekhulile namehlo engasaboni kahle, namadodana akhe eletha umhlatshelo ostrange kwialtar kaNkulunkulu. Mengabe kumele ngabe kubekwa izimvu ealtar, badonsa osisi bawabeke ealtar. Konakala endlini. Praise the Lord. And then kwacaca ukuthi there is a lady who was praying and trusting God for a child. And that child happened to come after many prayers. Because lo mntwana kwakuzomela kube umntwana ogcwele ini? Umthandazo. Ha? Prophets come from the wombs of prayer warriors. There are miracles and there are blessings that will need you to brasa katia mata pray and pray and pray. God have already heard, but now usunisela lento ithandazelayo, wenisela ngomthandazo nangomoya wokuthandaza ukuze mhla ifika iqhubeke la wawugcine khona, ingathuswa isimo sokuthandaza, ngoba it's a miracle of what? Of prayer. Ingaphakami into yakho uma onde umusambe wayoshisa impepho ekhaya, kodwa iphakanyiswe yini? Umthandazo. Into zakho mezithi ziyavaleka ebhizinisini lakho okade uzama ukuliphakamisa, uzama ukuqhuba, uphusha, and things not working, and every day you wake up uthi uyingcwele wena uNkulunkulu wedwa, ungumdali wezulu nomhlaba, zonke izinto ezinhle zivela kuwena, kuwena kukho thunzi, akukho nakuphenduka, kukho bumnyama kuwena, kuyikhinjabiso. As I'm going out to sell my product, it shall be sold in the name of Jesus. Hamba nami, khanyisa endleleni yami, into zami ayikhanya, mangifumana umusa kubantu engihlangana nabo, mabangangidelay. As you are keeping on praying and praying for your harvest, and your harvest will be tuned, or your business will be tuned into prayers, your angels of selling, your angels of manufacturing, they will know that if you want us to move on your behalf, you better learn to pray and to worship. Delayed. Praise the Lord. It's not every delay that comes from darkness. Akononke ama-delay aqhamuka kuSathane nasebumnyameni, amanye ama-delay nje avela kuNkulunkulu. Praise the Lord. Because uNkulunkulu angathi unemicabango emihle ngathi. Uhlelela ikusasa lethu before thina silazi. Waliqamba igama ikusasa lethu. Alibonke igama lenkosi. So kunezinye izinto ezokubiza ukuthi uNkulunkulu athi learn to pray. Because ubanjwe ongashadile uthi onanga uthandeka. Thandeka, I've got a businessman that I've prepared for you to be a kingdom financier. But inhliziyo yakhe ibukhuni. But ngimgcobile, ngimnikeza amandla oqoqa ini? Imali, ingcebo. And le ngcebo ngiyimisele umsebenzi wami. And ubhizi uyakhala ngalotha ne baba ngaze ngafa esiZulu sikababa. Sengikhulile manje, angiboni nje, abangiboni nje. Kanti uNkulunkulu uthi while ngisene delay bengifuna uthandaza. Because la oya khona kuzosebenza ini? Umthanda. Khona abantu aba successful bazalwane, not because bayathakatha. Noma imindeni yabo ngathi bathwele, kodwa abathwele, ukuthi they are hard workers and they are deep thinkers and they are go-getters. Are you with me? But again, such people baba ne weakness yokuthi yonke into ekhona ngizenzele mina. Kanti uNkulunkulu has appointed them and has blessed them, has prepared them. And they have a right attitude. When they finance God's kingdom, they don't want to interfere. Yabona? So badinga a prayer warrior. Badinga unkosikazi ozokwazi ukuyolanda inhliziyo ayithambise enkosini. Lo ubhizi lokethi ngicela umthandazo. Akafiki uguy. Ngilinde uguy. Then verse number 4 ku-37 uthi zithokozise ngoJehova, yena he will fulfill the desires of your heart. Now iproblem yakho, ujahe i-blessing, wakhohlwa ukuzithokozisa ngoJehova. There are terms and conditions to your harvest. One of the terms and conditions for your harvest is to learn to delight yourself with the Lord. I will say no foreign God or any other treasure, for you are my heart's desire. Hey, the Spirit without measure unto your name. I will bring my sacrifice. Hallelujah. You are refusing to delight okanye to focus on treasures. Lezi zinto oyifunayo uyayishift, uyibuyisela ngemuva. I know ukuthi ubani ophethe iharvest yami. So angikwazi ukugxila kwi-harvest, ngikhohlwe yilo onginikezayo. Ngoba uthi sithokozise ngoJehova, yena uyakukunika zonke izifiso zani inhliziyo. Manje wena ukwenza kube bukhuni kuyothokozisa ngoNkulunkulu. Wena ufuna kuba umsebenzi. Njengoba babhala kade ekhuluma ngendaba yokunikela, athi kumele sinikele ngokuthokoza. Kumele sinikele ngani? Kumele sikwazi, because iyona nto ozithokozisa. When I see the work of God flourishing, when I'm bringing my finances to the work of God, God shall supply all my needs according to his riches in Christ's glory. Hey, but kwabanye, ay, ay, ay. Praise the Lord. Let's read 8:22. Umhlaba usekhona, ukutshala nokuvuna, amakhaza nokufudumala, ihlobo nobusika, imini nobusuku akuyikunqamuka. Akuyikwenza njani ukutshala nokuvuna? Hayi baba zalwane, akuyikwenza njani? Ukutshala nokuvuna akuyi kunqamuka. As long umhlaba usekhona. So wena why utshala kodwa ungavuni? That need a prayer. And that need a self introspection. Kumele uzi hlola, uzihlole mzalwane, ukuthi uhamba kanje. Fika isikhathi hawu sokubuhambe. Oh yeah. Yanibona na nasindiswa sekuthiwa nje glory. Awuzihlole mza ukuthi uhamba kanjani, ukuthi singakafika isikhathi, singakafiki sokuhamba emhlabeni, sokuthi uhambe. There are things that will delay your harvest. Ezinye zazo are God himself, ezinye zazo are people. People can oppose you. Ezinye zazo uwe uqobo lwakho. You can't be doing business and you sleep 8 hours a day every night. Ngo 9 ngisayolala, uyovuka sebelithathile ideal ebingeyakho. You don't prepare yourself. People who know that they have to harvest, they wake up early. Wakwambona umuntu ophuma negeja ngo9 ethi yohlawula emasimini, kodwa baphuma ngo5 ehlobo nje, o past 4 usuyavuka umuntu, uyokwenza njani? Iyohlawula ochelelayo, uchelela early, lithi liphuma ilanga ekubeni esechelelile. Are you getting me? So there are times where people are crying and say, "Angazi mina ukuthi konakalaphi," kanti konakala kubo qobo lwabo. They are don't taking what they are doing serious. You are not serious. Uthi bazongilinda phela, imini inja yegame. Kusho wena sikhokho le failure le. Shake the dust off. Because enye into edala ukuthi harvest yakhe ingafiki akusibona abantu. Number 1, it can be God. Number 2, it can be you. Number 3, kungaba abantu. And uma kungabantu, our prayers that we pray will work. But makuwuwe, inkinga yakho nempumelelo. Some of you are trusting God, you are giving faithfully, you are tithing faithfully, but your attitude is stinking. Une-attitude awuboniswa, awuboniseki. Abazokubonisa kumele baqale ngokukuthandaza, bebe zithushana nje zakho. Because if ungezwa, ungaboniseki, ungelulekeki, you are the stumbling block. When you say, "Lord, remove every stumbling block before my success," God must remove you. Hallelujah. So izinto ezisenza singabi naso isivuno, at times it's God. Say, "It's God." God can delay my harvest. Myself, I can be a great hindrance of my blessing and my success. Man can be the great hindrance of my success. And Satan. And Satan ungokugcina. Demons are the last ones. But the great ones is God. God and me. Attitude. Stubbornness. Uthi, "Ah, ngiyamuzwa, kodwa ngifuna ukusheshe ngimkhombise ukuthi ngiyamuzwa." Kanti unqaba ukuboniswa umuntu othunywe uNkulunkulu manje. Eh? Othi kusho Elisha uthi, "Hey, Gehazi, gijima utshena uAhab ukuthi akadla, agijime manje, abophela inqola ngoba afuna avinjwe izulu." Athi Ahab, "Angakaboni lutho. Ngiyamuzwa yena futhi ngiyamazi ukuthi izinto ayikhulumayo zijwayele ukuba nesense. Kwesinye isikhathi noma ngingakayiboni manje, kodwa ngiyazi. Kodwa angifuni aze ahambe eqhosha ngami." Attitude, arrogance, pride. Azozwa ngaye. Kusho wena, usho kumzali wakho. Kusho wena, usho kwiboss yakho. Usho wena, kusho kwimentor yakho. Umuntu onikezwe yena emsebenzini akakufundise ini umsebenzi. Bese uthi, "Angizozwa ngayo. Nami ngiyazi." So now, I want us to start with God on the long overdue. 1 Corinthians 3, verse number 6. Read that. 1 Corinthians 3, 6. Let's go. Mina ngatshala. Mina ngenze njani? uApollo. uApollo wanisela. U-Apollo wenze njani? Kepha uNkulunkulu wakhulisa. UNkulunkulu wenze njani? Vala. For now, we'll be reading the next one, which is Joel chapter 2, verse number 25 and 26. Mina ngenze njani? Khulumani phela. So in everything that you are doing, working hard, doing your preparations, exercising, rehearsing, practicing, you are what? You are doing what? You are child. Going to work, wenza njani? But Apollos had to do what? Water. Ebandleni uthi uPaula mina ngenze njani? Ngatshala. uApollo wenze njani? Wanisela. There are times whereby in life we do not get our harvest because there is no one who is watering. Huh? If there is no one to water what you have planted, you better water yourself. Oh, come on now. If engekho umuntu ozokwenza ngcono, ozobheka into oyitshalile ukuthi ayichume, ayiqhume, ayiqhakaze, you better be a watchman. Manje sengivala ngale yokuthi uNkulunkulu wenze njani? Wakhulisa. Which means there are times whereby we are sowing seed, Babu Ngcongo. We sow seed, we water, but uNkulunkulu angahlumisi. Ngoba ukuhluma kwezinto kuvela kubani? Ingakho uzoza uSolomon athi umuntu unamacebo enhlizweni yakho, kodwa impendulo noma ukuphumelela kwakho konke kuvela kuJehova. Hallelujah. Now this is the reason, mntaka Mkhize, that you have to sow and water in prayer. Big brasakata. Because your prayer for your plan is watering. I was sharing with somebody ngathi I was so blessed in one of my friends, sagcina sesibizana ngeyihlobo ngenxa yobudlelwane bethu kwenye ifamily, when the wife passed on and then usisi kankosikazi uyasukuma, usisi kabhuti okushadwe naye uyasukuma, uthi ngihlalile nosisi uSikwiza, umakoti wasekhaya, but ey'ntweni zonke ngendlela ayebhizi ngayo as a business woman, but ey'ntweni zonke ayengafuni siyithinte. Sasingakuthinta konke endlini njengabantu besifazane, we could do everything, but not ukayina ingubo zomyeni wakhe. But no woman, no child, nobody will iron impahla zikamkhwenyana wakhe. Wathi ngelinye ilanga wasitshela ukuthi lalelani, i-reason yami ngingafuni ayine impahla ikabhuti wenu nobaba wenu is because that's the only time engikwazi ukumthandazela khona, ngim-assign, ngimthume, ngimgcobe. Every morning mezogqoka into, noma bengayi-ayina ngiyifake wardrobe, but anything azoyigqoka ekuseni ngiyayithatha ngiyoyiphinda kwi-ironing board, ngithi uNkulunkulu wami emgcobe, emvikele emadimonini, emvikele ey'ngwenyeni zasemgwaqweni, muphumusa nala aya khona, muphi ukuhlakanipha. Uma egqoke le mpahla akathandeke, akamkeleke, akaphumelele, into zakhe mayivuleke. What is this woman doing? Is watering whatsoever the man he is, and because already meye emsebenzini imbewu itshaliwe, surely uyoperform, but watering for this spinach to be green, sidinge fresh water. Alibonge igama lenkosi. There are people whom the Lord has anointed so dearly in this house, they do not have the harvest ngoba they are refusing to water. They come to the altar to give. Oh Lord, open my gate. Oh Lord, give me the job. But when it's come to prayer for what they have given, they do not water. And the God of increase will not bring increase because the seed is there but is not watered. Imbewu ikhona kodwa ayichele. Praise the Lord. Some of us, we are fighting our children. We do not know what is wrong. Kanti kahle kahle iy'ngane azinankinga. Zibhekene namadimoni akini wena oyizalayo. Usuyitshalile. Zazalwa. But an only person obekumele ayimanipulate ezweni lakamoya. Oh, come on now. Bekuwuwe. Until zidlubulundele ngenkani, but they needed to be manipulated ezweni lakamoya. Alibonke igama lenkosi. Phela lithi izwi lenkosi, lithi izwi lenkosi, okubopha emhlabeni kuboshiwe nakubi khona, wathi okukhulula emhlabeni kukhulule nakubi khona. Lezi zinto kumele ke siyibophe lezi. Oh, uthi lokhu ngiyakubopha, lokhu kubize ngegama, uthi ngiyakubopha ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wherever you are, awuzukwenza njengokwentando yakho, awuzukwenza njengontanga yenu. Ngegama likaJesu ngithi iminyango yakho yokwamukeleka mayivaleke. Ukubone kubuya reverse, bona uthi ya, ngizokulanda mina lawo khona. Sibalanda kuphi khona? Emthandazweni. You manipulate the spirit, utshena umoya ukuthi lalela-ke ingilosi lo akaphelelwa ukuthula lapha emkipitweni ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nalo athandana nayo gcwela amadimoni, abahlukana, ngiyabahlukanisa. Ungalwi naye, yilo nento elwa naye. Ukubona kubuya kuhaqazela, uthi ya, are you with me? Bese ngintshena naloko okunye ke kaloka, because izwe lakamoya lilinde wena. Khona abantu abahamba nolayini wakho kubo, abayimbewu yakho, abaxhumene nawe bethanda bengathandi. So now you have to learn to prophesy over your children. Speak words. Bekubelele ububo wahleba, uthi lokho akuzwa, lokho fuzo anti wakho, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, buyokungalaleli, buyokungathobeki, ngiyaqalekisa. Ngitshala umntwana kaNkulunkulu, akavuke nothando, akavuke nokubekezela, athe vuka, avuke with another attitude. Uthi kwenze njani akumina lo, mina ngigrumpy. Kuthi muze, "Hello, hello everybody," uthi, "Yes, ngikuthakathile." I am watering. Are you with me, bazandekayo? Now we've got abazalwane abamuncu, abaney'ngane ey'muncu. Ngisho ethi uyathandaza, "Ah, Nkosi yami, angazi ngenzani kuwe. Angizalanga ngabona amathumbu. Mengicela amathumbu ami, Nkosi yami, angabe sabona, ngiwafake edifreezeni." Water, say water. Somebody say water. Say, "I shall water. I will water my seed in the name of Jesus." Whatsoever is refusing to work, make it work. Kwenze kusebenze. Asingozodlala opetidom la. Opetidom engasindisiwe. Wengekho ngisho nasokhalweni lobukhosi. Kodwa wanele wabona umphongolo kaJehova. Waqala wathi uyesabeka. Uyinkosi yamakhosi. Ungu-Alpha no-Omega. Wathi bayede, where are the people abazothatha iy'thombe zemisebenzi yabo zenduna nosupervisor othakathayo nonenhliziyo embi nohluphayo nongakufuni, basithathe basibekele isithombe sakhe? Sethi mina Maharaji, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, uyangithanda wena Maharaji, uzokwenza into engiyifunayo, ipromotion yami izovela ngawe ngegama likaJesu. Noma uyagxoshwa, noma uyaresigna, noma uyagula isikhathi eside, noma uyafa, kodwa ngiyawuthatha umsebenzi wami. I will water, I will water. Are you with me? Kukhona principal okumele ba resign. Oh, masaba. Ngithi kuno principal okumele benze njani? Avele abe ne-idea nje yebhizinisi angalazi limhlanyise kanti alikho. Isikhathi sokuthi kungene wena. Yes. Ngitshalile mla ngitshalile. I can't be taking my R1,000 ngiyilethe altar. Emva kwalokho mase ngithi imali yami yangisebenzela. Kanjani? Ngoba uthi uPaul umpostoli omkhulu ngatshala. Kwabiza ukuthi kuze umpostoli omncane eze njani? Azochelela bese uNkulunkulu enze njani? Abathandekayo, yini lo ayithandazelayo? Yini lo ayifuna uNkulunkulu? Ichelele. Ya. Ichelele. UJehova uNkulunkulu uzoyenza njani? Hey mina ngaba nebhadi. Ngathi ngithanda indoda ke. Ngiyithandela amadlozi. At least khona into ayithandayo engabonwa. Khona into ayithandayo enjani? Engabona engiyayithanda le ndoda yakho bo. Iyakwazi nokuguqa nje. Ikhulume nento engekho. Ishisela impepho izihlabele ithengele. Which means kahle kahle umuntu ohlulekayo la uwe. Ubukumele ushintshe isimo sengilozi yakhe. Athi sathi uyashunqisa ezwe kukhuluma ingilosi yasezulwini azethi gcwabe amafufu ngiyakubiza khuluma noNkulunkulu ongabonwayo uye kuNkulunkulu wami khona empepheni. Aningizwanga nina ngithi kuphi kona? At least unaso isikhathi sokuthandaza into enjani engabona. All right lo baba, right lo baba kanankinga, inkinga kuwe. Inkinga la uwe. Bekumele umshintshele igijimi. I wish I'm talking to somebody here. Bekumele lo baba umenze njani? Umshintshele igijimi. Shintshela isigijimi. Uthi baba ngiyathandaza egameni likaJesu. Akakakubona okwabona uCornelius. Owathi avuka ekuseni yanikela ethi uyathandaza kwaqhamuka ingilozi kaNkuluNkulu athi sengiyibonile iminikelo yakho ngoba nayo le minikelo abayinikelayo iyabonakala ezweni lamoya. Akhulumani dladla khulumani le minikelo abayinikelayo kuphi khona ezweni lakamoya iyareporta. Ake bona okwabona uCornelia wathi uyathandaza uCornelia wathi uyanikela kwaqhamuka ingilozi kaNkuluNkulu yathi hey sengiyibonile futhi leminikelo yakhe isiphenduke yaba intaba phambi kaNkuluNkulu isiyintaba yesikhumbuzo leminikelo. Manje hamba uthumele ukuthi kuyolandwa uPetro osendlini kaSimon lapha eJopha umtshene ukuthi akezele ekhaya yena uzofika azonichasisela at least ngoba lo muntu uyathandaza. Nikhona yini kodwa? Uzokubona okwabona uCornelia usho athi uzokubona okwabona uCornelia. Uzokubona okwabona uCornelia. Are you with me? Ayikuthi nje udemonic. Wena o angelic. Why don't you send your angels? Ngoba wena unjani? Uangelic. Yena udemoni angithi kunoliki la. Nawe send your angelic. Akeke ethethe umuntu uthi uyaphuza. Buthi mebehla kahle. Sebumngenile. Adama gugu alele zwe ayosale thuna ngiyolala ngiyola kusho yena nginge kusho ingane yakho ethuleni la ezishumayeza yena ngiyolala ngiyolala. Dwa ithune. Athi, hey, isalukazi esingizalayo isiqalile lento oyenzayo oyotharishayo, isiyambamba, imvula amehlo ukuthi ngisho angahlala nabangani bazosala kuphi khona, emathuneni, uyolala yedwa. Maguga lelizwe awusala kuphi khona, emathuneni. Yomuzwa ngelinye ilanga ethi, awukani labantu enisonta nabo abasizi ngisho ukuletha umthandazo. Yes, kanti enjani imizi ehanjelwayo kuyothandazwa kuyona? Isiqalile, iyaqhuma lento. Are you with me? Iproblem yakho ubusy lokuthi sengwenze konke baba, ngisengize ngamncintsha, ngenzela ukuthi akahambe eyovela. Water, somebody say water, say water, water. Ayikho into engathandazelwa. Uthi uPaula, ngatshala, uApollos wenze njani? Kwase kuthi uNkulunkulu waletha ini? Wakhulisa isivuno osidingayo sikuNkulunkulu. So now teach yourself to pray. Amen. Umthandazo omningi kumele kube owakho nendumiso kabani? KaNkulunkulu. Bese ukuthi weyimfuno, bese uthi uba mfishane, bese ukuthi nowezimpi uwenze ube mfishane, ushaya izimpi ngegama lika Jesu Kristu. I refuse ukutshala ngingavuni. Nanoma ikuphi le ngitshale khona, ngiyakuvuna ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mangakhi izindlu ngiyohlala kuzona. Are you with me? Let's go to the next scripture. Verse 25. Joel 2:25. Ngiyakubuyisela kini iminyaka eyadliwa isikhonyane. Alibonke abalenkosi. Come on, come back to me. Uyabona ukuthi kukhona iminyaka uIsrael ayispendile etshala, angisho? Kodwa kwase kufika ini? Isikhonyane sayidla. Yonke imisebenzi ababeyenza kunesikhonyane nje sasibhubhisa. Manje iquestion ithi, ubani owethumele isikhonyane? Funda. Ngiyakubuyisela kini iminyaka eyadliwa isikhonyana, nezinkumbi, nenkasa, nesibotho, impi yami enkulu engayithuma phakathi kwenu. Bamba ini enjani? Ikabani lempi? uNkulunkulu. God can be the delay of your harvest. Ungaxabani noNkulunkulu. Abanye benu ngixabene noNkulunkulu ngenxa through your attitude. Yes, indlela obuka ngayo izinto. Bazalwane, some of you, if you can go back to your house and sit down with yourself and see and wenze nje introspection uthi, ah, emva kuba siqale lenkonzo kaAbedidom, Obedidom, ngabe zikhona yini izinto ezinhle ezishintshile ekhaya noma empilweni yami, in my relationships? Are you with me? In my space of work? Ngoba abanye bayakhala mekumele kube isikhathi sokuya emsebenzini. Akakhaliswa ukuthi umsebenzi unzima, kodwa ukhaliswa ukuthi uyakobani. Ngiyafuna ukusebenza and futhi umsebenzi wami ngiyawuthanda, kodwa abantu engisebenza benza kube bukhuni. But check, ever since you have started to be a blessing in the altar of God, reading the word, sharing communion, giving your little you have, it could be clothes, it could be food, it could be what, and check your health. Ngiyambona nje angiphuze Red Bull, ngiyaqhaba qhaba. Something is happening. Are you with me? Kimi qobo lwami, something is happening. Ayikho imali extra ngiyibonile. Azikho inkomo, azikho inkomo ezizele nezimbuzi ezizele, but kumnandi, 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 akumnandi. Are you with me? Uthi uNkulunkulu, mfoka Mkhize, uthi uNkulunkulu, impi yami inkumbi, locust, locust, isikhonyane, bekuyimpi yami lengiyithumela. I've sent this to you. This is the reason you can't see your blessing. Qhubeka. Niyakudla nokudla nisuthe, nilidumise igama likaJehova uNkulunkulu wenu. Why? Because now God has changed these things. Uthi sengibuyisela iminyaka edliwe isikhonyane. Now you will eat and be fed. You'll be full and bless the Lord. Your harvest. Why will God be so wicked? Haggai chapter 1 verse number 6. Say, we serve a mighty God. There are times whereby God will not release your harvest because of this. Haggai chapter 1 verse number 6 to 7. Read. Nihlwanyela okuningi, ningenisa okuyingcosana. You sow too much, but you have less of the income. Yes? Niyadla kepha anisuthi. Niyaphuza kepha ananeliswa. Niyembatha kepha akakho ofudumalayo. Yebantu. Ozuza imali uyizuzela isikhwama esibhobokileyo. Hey! Ngoba yini? Usho kanje uJehova Sebawoti, uthi, bhekani ezinhliziyweni zenu izindlela zenu. Khuphukelani entabeni, nilethe imithi, nakhe indlu. Ngiyakuyenamela ngikhazimuliswe. Ngiyakuyenamela ngikhazimuliswe, usho uJehova. Nabheka okuningi, bhekani kwaphenduka okuncane. Nabeka okuningi. Oh, nabheka okuningi kwaphenduka okungakanani? You watch for plenty, you are expecting more, but you receive so less. Why? Kube? Lapho nakuletha ekhaya ngakuphephetha. You brought it to the house of God, you brought it to home, but the Lord said, I blew it. You can wake up early hours of the morning to work, but because of your attitude towards the house of God, your cock, you will gather much and you will have less. You'll be expecting hundreds of thousands and you'll be getting twos of thousands. Amaphakethe, your pocket. You will take money and put in your pocket, and your pocket will be with holes. Uyafaka ngala, uphuma ngala, ngazi ukuthi ANC. Maphakethe anembo, behla ngomlenze. Yep, ngitsho ANC. Ungathi DA, ngathi umkhonto. Hayi, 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 ANC. Yes, read on. Ngani na, usho uJehova Sebawoti. Bangaze bangibulala. Yes. Ngenxa yendlu yami eyize. Ngenxa yendlu yami enjani? Eyize. My house is in ruin, says the Lord. But you want to gather too much for yourself. And you neglect the house of God. One of the reasons we have people who are working so hard. Athenga isite edayisiwe. Ethe seqedile ukuyithenga iphinde idayiswe. Amaphakethe anani? Aneyimbobo. You expect According to your sowing, you have sown so much and you have determined or you have declared your harvest to be so great. You behold, it's become less. Why? Why, God, are you doing this? It's because my house is in ruin. Indlu yami isehlazweni, idilikile, and nobody is paying attention. Uthi uNkulunkulu, behold your ways. Behold your ways. My house is in ruin. Yes, ma'am. Nina nisagijimela kube yilowo nalowo endlini yakhe. You are paying too much attention to your what? To your own house, but the house of the Lord is in ruin. And you are asking, "Nkulunkulu kanti, when am I going to have my harvest?" And God is saying, my house is in ruin. We are speaking of partnership. We are speaking of giving to the house of God with a decision, not emotionally deciding. And inhliziyo yakho igcwele amathafa. Your heart is saying, No, this is too much. I can't do this. We can't." Kusho ukuthi wena uthi we can't, kanti wena ungafuni. Thana can't. Also I want. Don't say we. Ungasifaki thina. Ihambe wedwa lento ehambayo. Goloza. Wedwa. My house is in ruin. You try to do the business and ayenzeki. My house is in ruin. Cha, nami nje ngiyanikela every Sunday, ngawunikela R100. Hey, God has entrusted you with more. God has entrusted you with what? Ngalokho izulu livinjelwe kungabe kusaba khona zolo. Uyayizwa lento? So, is there any devil in this? The only devil is you. The only obstacle and the stronghold is your heart and your attitude toward the house of God. Uthi uNkulunkulu izulu livinjelwe. Lamazolo wabhekile ukuthi kade uyonikela, kade uyotshala. Awekho. Awezi. Kusa uNkulunkulu usadila noNkulunkulu. You are dealing with God ngqo. So I will consider my ways. I wish I will consider my ways. From today, I will change for my harvest to come. Say, I will not block my harvest in the name of Jesus. Micah chapter, we are closing. We are closing. Yes. Micah chapter 6, verse number 6, verse number 15. Uyakutshala ungavuni kodwa. Hey, are you reading this in English? Uyakutshala ungenzi njani? You will sow and you will not have harvest. Uyakunyathela iminqumo ungazigcobi kodwa ngamafutha. You will harvest the olives, but you shall not anoint yourself with the oil thereof. Uyigcobe iminqumo. You will crush ama olives. Crush them to release oil, but you won't be able to anoint yourself or to enjoy olive oil. Eh? Awukwazi ukuyigcoba. Kodwa amafutha wenze njani? Wakhamile. Yes? Nezithelo zomvini ungaliphuzi nokho iwayini. Ah. Izimiso zikaOmri ziyakugcinwa nazo zonke izenzo zendlu kaAhabi. Praise the Lord. Let's stop there. Let's rise on our feet. We'll carry on. Oh, next week is our Super Sunday, eh? Mhla ka 2 next week. I want to finish up with my Obededom. But God is wise. He will do what he does the best. We are going to pray. Amen. We are going to pray. And I will pray that God will help you. Today we are dealing with God being the reason why your harvest has not come. We're still going to deal with the other ones. Why men? Why demons? But today, we just dealt with why God. So, you, Lord my God, in the name of Jesus, as I begin to pray for my harvest, open my heart, open my mind, open my eyes, that I may see and that I may know why my harvest is being delayed. Lift up your voice and pray this prayer. Father, open my heart, open my mind, open my eyes, that I may know and see why. Barasokada. Lift up your voice, Zion. Pray this prayer. Shalihande lisokabaya. Some of you, you're supposed to be far in life, but you are not. Oh, Shaleheti Masaya. It's because of the attitude. It's because of your approach. How do you look at the house of God? How do you treat the house of God? We are praying tonight, today, in the name of Jesus, for your harvest to come. May your harvest come. May the Lord open your heart, open your eyes, and bring remembrance unto you. Help you to see where you have done wrong, what have you done wrong, for you to do not have the harvest, for you to do not enjoy the harvest. Yeshima Hasuya. I know my God wants to bless you. I know my God wants to lift you up. I know the desire of God is to make you to prosper in everything you do. But your harvest has been closed. Your heavens have been closed. Oh my, even when you crush oil, you do not enjoy. Oh my, you crush the olive, but you do not enjoy the oil coming after that. You go and field to the field and you sow your vineyard, they grow, you harvest, but you do not enjoy the wine. No, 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 no. The Lord is speaking to you. I said the Lord is saying something to you. I said the Lord is helping you today. Find out. Talima yande ananaya shada senida ya henaya shikaparasata matalea. uNkulunkulu uthi ngiyokuvala imvula, athi kungabibikho mazolo. Not to me, Lord. Let my rain come. Let me enjoy the dews in my field. Awabe khona amazolo emsebenzini wami. Awabe khona. Come on, everybody, pray. Tilelele ananaya. Shalea de babaya babai. Shinaya le na na. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We are praying. We are praying. Ngwenzeni. Children at school, your attitude towards your teacher, you want to have A, you want to succeed, you want to pass well, but you do not understand why. It's your attitude. Pray, Lord, my harvest, not my harvest, not my hard work. Shalalalalala, my harvest, my harvest, my harvest, my harvest. I want my harvest, Lord. Somebody pray this prayer. Lord, forgive me for my attitude. Lord, forgive me for my selfishness. Lord, forgive me. Lord, my attitude, cleanse me, forgive me for sinning to me, for sinning to my generation. In the name of Jesus, we have prayed. Amen. Somebody said to me 2 weeks ago, when I was asking them, asikhonze nabo, they came for counseling as a couple. And I'm asking them, sasikhulumile sakhuluma, and I said, "But you guys tithe?" And the wife said, "I do, but not to church." And I said, "Where?" And they said, "If I see somebody struggling or poor, I help." And you happy? And happy said, "I tithe, but sometimes things are tough. Man of God, kunzima." But oh, because kunzima kuwe, you then decide to do not tithe so that the house of God as well kuzoba nzima. But eish, bengakaze ngiyibuke kanjalo. Now, we are still praying. Ngithi kusisi, what is the word of God say about tithing? Not what is your suggestion. Because the attitude that we see here, these people, they are going out bayatshala, they are working hard, but uNkulunkulu uthi, because of my house. Because of what? I close the heavens. There shall be no rain for you. There shall be no dew. Again, be careful of your attitude towards the things of God and towards the things of the house of God. Be careful of your attitude. Because that's an attitude, which means uma ngiyisa esontweni, it's not going to do what I want it to do. It's not about you. It's about him and his kingdom. Are you getting me? And then can you see ukuthi umuphi umnyango wokuqala niwuvulile? Ngoba nixabana nixatshaniswa ukuthi there is deficiency, there is scarcity in their house. It's because you guys have opened the door of poverty. So lack has come. Because lack have come, there is no peace in the house. Lack have come, there is argument in the house. And they are crying every day. Now, the attitude, ithi kumama, "I will see what I can do to other people, I'm doing to the Lord." Yet the scripture is clear. He who gives to the poor is lending to God. And God is not a ower of anyone. Opha abampofu utsheleka uNkulunkulu. uNkulunkulu akakweleti muntu. If you give to the poor, rest assured the Lord will reward you, will give you back. It may not be pressed down, shaken together and running over, but kuzobuya njengoba ukade ukwenze njani, uhambisile. Akekho umuntu okalala engenakudla elambile because uphe umakhelwane ukudla. Are you with me? You shall not die of hunger because you have helped others. But tithing is an act of faith and obedience to the word of God concerning the house of God. Are you getting me? Now, I want you to pray again towards the wrong attitude. Bazalwane, the first solution for your problem is when you see yourself with a problem. The beginning of change in your life is when you see ukuthi nginani, nginenkinga. That's when. But while usagoloza, qhubeka. God says uyoyithola imali uyifake emaphaketheni, amaphakethe abe nani? Abe nembobo. Do you know some of us, we have people who ready, uNkulunkulu have prepared people to bless us. to be the blessing. But they are waiting because now you make the house of God and the angel of God to wait. Akaze asho lutho. He has never said anything that is got a need. So why should I? Listen. The challenge that you are having is the harvest you are reaping. Listen, no one in this house is without a destined helper. I said, no. Say, Lord my God, in the name of Jesus, as I begin to pray, connect me to my destined helpers. In Jesus' name. And lift up your voice and pray this prayer. There are people who are anointed and ordained of the Lord to carry you, to help you, to open the door for you. But the only one thing that has blocked you is what you have not done, is the attitude, is what you are holding your hand from doing. Lift up your voice. I'm praying for you now. Sheheneni masuka barasaya. Efli kabando rasika. Telefla tianto nahania. Shane nimona nasuya. Emi la sohantana. Hey, the Lord gives you increase. Lift up your voice as you pray. Ask the Lord, increase me, O Lord. Enlarge my territory. In the name of Jesus. May I increase to the right and may I increase to the left. Let my harvest come. Pray this prayer. Deal with my attitude and connect me to my destiny helpers. I don't want to be wise in my own eyes, but Lord, let me enjoy my harvest in the land of the living. Thank you, Jesus. In Jesus' name, we have prayed. Hallelujah. I feel in my heart, by 11:30 will be done. So latest is 11:30. Latest is 11:30. No ways. I feel in my heart, if you feel in your heart that you have not done justice towards the house of God in your giving, please take that offering, bring it to the altar in the name of Jesus. Just do what is right for your conviction. I've not done according to the strength, according to the grace the Lord has given me. I'm repenting, and the action will speak louder than words, than lifting up your hand or then coming to the altar to cry. Come to the altar. Give that what you are supposed to give to release your harvest in Jesus' name. And I'm not going to lay hands on you. Yes, bring the speed point. Put it on the altar. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the heart. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain, let it rain. Let it rain, let it rain. Open the floodgates, open the floodgates, open. I see the rain. I see the rain. Somebody say, I see the rain. I see the rain. I'm a worshiper. I see the rain. See the rain. I see the rain. I see the rain. I see the rain. Lift up your voice and say, open the blinds, open. Let it rain. Let it rain. Can you prophesy to your family, to your loved ones, to your finances? Yeah, my, yeah. Lord, intercede. Let it rain. Let it rain. Let peace, let love, let harmony reign. Open, open, open. Let it rain. Lift up your hands before the Lord. Father, in the name of Jesus, I've spoken your word with the measurement that you have given unto me. I pray, my Father, kubo bonke abalizwile izwi lakho, aliyukubuyela emumva lelambada. Moya kaNkulunkulu ophilayo, I pray as your priest in this house, that my Father, for those and to those okuyimbangela abayimbangela yokungaphumeleli kwabo, waze wavala amazulu, ngiyathandaza, forgive them, release them, cause them, my Father, to see their shortfall. Ngegama lika Jesu Christ waseNazaretha, I pray for everyone whom their harvest is blocked by men. Izwi lakho lithi uma sinikela kuwe kuyobuyisela kugqishiwe kuze kuchichime, abantu bayonikela kithi. Heavenly Father, I pray for whosoever is holding their harvest, let them release in the name of Jesus. I pray for you, whosoever is holding your harvest is not giving unto you what the Lord has commanded them to give, they shall release it this week in the name of Jesus. I said, let it be released unto you in the name of Jesus. Elamando Shembra Hanyana. In the book of Genesis chapter 26, lithi iBhayibheli uJoseph esembile imithombo, kodwa amaFilisti ayifike ayigqiba. I pray for you, nanoma ikuphi la ombe khona nala utshale khona, uma kunabantu abavala imithombo yakho, ngegama lika Jesu mabayidedele. I say in the name of Jesus, they will let you to do your work in Jesus' name. I say in your workplace, you shall work freely in the name of Jesus. From today, I speak a progressive prophecy upon your life. You shall work well in Jesus' name. I say, emsebenzini osebenzayo, you will work well in the name of Jesus. No hindrances, no sabotage in the name of Jesus. No backbiting in the name of Jesus. Mande elinga la sunke entanaya. Thank you, Father, for people who are working against you. They shall be disappointed forever in Jesus' name. I say, whosoever that is working against you to see you going down, they shall work forever in the name of Jesus. They shall not succeed against you in Jesus' name. Those who are waiting for your downfall, they shall wait forever. Those who are waiting for your disappointment, I said they shall wait forever. The Lord God of heaven is intervening for you. Ena sukrahalatea kanda. Shaneni masukapaya. In the month of July, You shall see the Lord perfecting your job in Jesus' name. Imizamo yakho will be perfected by Jehovah God in this season in Jesus' name. I say imizamo yakho in this month of perfection, it shall be perfected by Jehovah God in the name of Jesus. You will sign that deal in Jesus' name. I say you will sign that deal in the name of Jesus. That deal shall become a success in Jesus' name. I speak the door. I command the door of promotion to be open unto you. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Sugrekele namahande. For those who come together to fight you, they shall be divided in seven different ways. I see them going in seven different ways. I say, I see them going in seven different ways. It could be spirits, it could be demons, it could be powers, it could be men or women. I say they are going in seven different ways in the name of Jesus. They are going back disappointed in Jesus' name. Thank you, Father. Who? Lehinto krepende lizakabaraya. Zimaka lebrahianda lekia mando lusuka. Jaba kantelenda la sikra hanehia manda. Precious Holy Spirit, I call destiny helpers. None of us do not need help. Life is very sweet with helpers. You can be anointed, you can be talented, you can be the wisest person on earth, but we all need helpers. Even Joseph, appointed by God to be the leader over Egypt, he needed people to speak to the king of Egypt for him. You shall be introduced this month in the name of Jesus. I say you shall be introduced to the right people in the name of Jesus. I said this month is a month of you to be introduced to the helpers in the name of Jesus. I say in this month you shall be introduced to the right people in Jesus' name. This is your month of entering another gate in the name of Jesus. Gate of success is yours. I say gate of help is yours. A gate of promotion is yours. Gate of favor is open unto you in the name of Jesus. And rejoice before the Lord. Yes. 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 Hallelujah. I got 3 or 4 people and say your harvest is here.